Katrino Mingalago, Pisi, Tato Mingala, float down, Pali or Yusoban. Young Mingalan Dwada Dai, Saint to Tadiwaka. Rotanam Nadi Gisandi Ata, Tinkin Sa Mingalam. Devi Dam Deva Devina, Taba Papa Wina Tanam. Taba Loka Hitataya Mingalam, Tampana Mahi. Ewa Medu Dam Ekam Tamayam. Bhagavata Vatiyam Vihadati. Zeta Vani Anata Pendikata Arami. Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya. Abhikanda Vana Kivala Kapam Zeta Vanam Opa Tetawa. Yena Bhagavati Nupa Tenkami. Upa Tenkamitawa Bhagavandam Abhiva Tetawa Eka Mandam Atadi. Eka Mandam Tita Ko. La Devata Bhagavandam Gataya Isabati. Bahudeva Manuka Sa Mingalani Asaintayom. Hagen Kamana Tutanam Juhi Mingala Motamam. Adivana Sa Balanam Pandita Ninsa Trivana. Uza Sa Buza Niyanam Etam Mingala Motamam. Badiru Badita Vato Sa Bobe Sa Gata Bonyata. Ada Kama Panidi Sa Etam Mingala Motamam. Bahu Krisensa Tripensa Winayosa Tutekito. Lubadida Sayawasa Etam Mingala Motamam. Mada Bidu Upatanam Bota Darata Tengaho. Anagula Sa Kamanta Etam Mingala Motamam. Danin Sa Dhamma Sariya Sa Nyatakanin Sa Tengaho. Anawazani Kamani Etam Mingala Motamam. Harati Virati Papa Mizapana Sa Sanyamo. Abamado Sa Damidu Etam Mingala Motamam. Garo Sa Nivato Sa Santuti Sa Katinyuta. Kalina Dhamma Gavanam Etam Mingala Motamam. Kanti Sa Dova Sa Tata Tamananan Sa Datanam. Kalina Dhamma Sa Kisa Etam Mingala Motamam. Dabosa Jama Sariyan Sariya Tisana Datanam. Nibana Tisikriya Sa Etam Mingala Motamam. Potata Loka Dhammehi Satan Yata Na Kambati. Ato Kangurazam Kemang Etam Mingala Motamam. Eta Dikani Katawana Tabata Maparazita. Tabata Tutengi Sandi Tam Titam Mingala Motamam. Mingala Totang Adam Jataya Warakatu. Mingala Totang Andraya Wito Janataya Warakatu.